La Casa de la Cascada fue construida por el arquitecto Frank Lloyd Wright en el año 1936, pero fue diseñada en 1934. Se ubica en el estado de Pensilvania, en Estados Unidos, sobre una cascada del río Big Run. Su arquitecto es ampliamente considerado como el mejor arquitecto estadounidense, y a su vez, la Casa de la Cascada su obra maestra. Hoy en día es un monumento nacional en Estados Unidos que funciona como museo. El diseño de la casa es una clara muestra de la arquitectura naturalista, ya que todas las decisiones tomadas para su construcción van encaminadas a integrar la edificación con el paisaje y hacer que la obra se convierta en un elemento natural más del entorno, en plena armonía con el mismo y el paso del tiempo. Casa de la Cascada sigue los principios de lo que es la arquitectura orgánica. Esta se evidencia en la forma como la casa se integra armónicamente con el entorno natural, logrando que ésta se unifique e interrelacione con su medio ambiente. Frank Lloyd Wright indica que la arquitectura debe pertenecer al entorno donde va a situarse y adornar el paisaje en vez de desgraciarlo. Claramente, la Casa de la Cascada es la representación de los ideales y creencias del autor sobre la arquitectura, guardando una relación con el entorno que ya sea de respeto o adaptación del medio ambiente. Propiedades visuales del proyecto. Tamaño. Frank Lloyd diseñó una casa extraordinaria a 1298 metros sobre el nivel del mar. El río que corre en el lugar cae repentinamente a 30 metros. Sus dimensiones. Su superficie total de la casa es de 1624.6 metros. Su interior de 879.35 metros. Terrazas 745.24 metros y la superficie de la casa de los huéspedes es de 518.16 metros. Su textura. Los materiales utilizados para la construcción de esta casa fueron hormigón, piedra rugosa, piedra nativa, madera y acero. Las decisiones estéticas hacen que la vivienda se mimetice con su alrededor. Frank decía, una construcción debe embellecer su entorno en lugar de deshonrarlo. Los ejes. En esta casa, los ejes demuestran la predominación en cuanto a la dirección del hecho arquitectónico, las cuales a la vez son principales circulaciones que definen el centro de la casa. Asimetría. Como se observa, en esta casa predomina la simetría, ya que existe una mayor cantidad de volúmenes y elementos de un lado que del otro. Jerarquía. Se nota el gran papel que tiene el ambiente exterior en la construcción de la casa, ya que esta es una con la naturaleza. Aquí podemos apreciar la importancia de la cascada al momento del diseño, y cómo este elemento resalta y protagoniza la idea del hecho arquitectónico. Ritmo. En la fachada hay un cierto ritmo en cuanto a la construcción de los muros, ya que los más grandes poseen una distancia y altura similar, al igual por lo que no posee mucho equilibrio en su diseño, es más bien irregular y desequilibrada. Contraste. El arquitecto utilizó unos colores como ocre claro y rojo para que se mezclara con la naturaleza, al igual que la textura de los muros de la casa, que es tan parecida a la corteza de un árbol o de las rocas. Por ello, no hay mucho contraste entre la casa y su entorno. Tensión. Al ver la casa, lo que más llama la atención es esa primera planta voladiza larga, con un espacio interior y ventanas, ya que es lo que sobresale de la construcción, y hacia la vista de la persona es lo que causa más impacto del resto de los volúmenes.